balo mmandla baxhalabile kwaye banomsindo emveni kokuba omnye wabo uSlender ekhalaza ngokutyela kwabo bazizilenda zizidudla kweli xesha lobusika. Wena ke sisi uziva njani ngale nto? Wena jonga bhuti indlela lena ndidikwe ngayo because kaloku kudala thina sisityelwa ngabantu abazizilenda okokuqala. Jonga ndixelele mna mntasekhaya andikhathi noba ndiphume kwi-national TV ngoku andikhathaleleyo into. Mamela ndiye eJoza, fika eJoza ndithe nqa umntu wam indoda yam andingabuyi iveki yonke into yoba kwenzeka ntoni. Xa sithi ndiya eJoza erumini yakhe ndifika nazi isitofu zesidudla hleli phezu kwebhedi. Iva le ntombazana indixelela ntoni uthi hayi kaloku yiwinter isizini yethu sizawuthini ungatyelwa. So siyayibona le nto into yoba apha irhini iyayongamela le nto kwaye umasipala ugovernment akho nto ayenzayo ngale nto. So ugovernment makenze into ngale nto otherwise thina sizawubona into bazawuthini. Andoze sityelwe kaloku ucaba kuyabanda isizini yethu. Siyazi into yoba uyabona uba sihot kanjani ibhuti, uyabona uba sihot kanjani but akubonakali. Amadoda ahamba aya ngapha kwabantu abakusidufuza thina sikhathalelwanga. So hayi ke ibonakala uba izawuthini into. Abo bazizilenda bathi baxhalabile le nto kwaye urhulumente ukuba akayihoyi lo mba baza kuthathela umthetho ezandleni zabo. Omnye wabatyebi abasithi ke xebe zizidudla ume ngaphambili wazozithethela. Ingxaki kaloku bona bayabanda. So ingxaki bona bayabanda. So xa bebanda abadokwe baza phaa kuthi. And mna sisityebi izilenda kaloku uyazazi ziphela rhulu apha ebusuku. Vila thina aba. And xa bebanda bashwa rhulu. And nam xa ndizongavuli kaloku vula yonke into kushusha apha ebhedini. Umasipala walo mmandla uthi ufamane isikhalazo ngalo mba kwaye uyandiswa ongumeya uyandiswa Vaba uthi baza kuzama uncedo ngako konke kwaye bazawufaka isandla njengomasipala. Umasipala siyivile le nto kwaye siyenza ngakumbi into yobana sizame ukusebenzisana nje nabantu because sizifumene gqithi iicases into yokubana abantu batyelwa irhini, abantu bahlabana, abantu bathini kwenzeka nje loo nto. So izidudla bethuna siyacela urhulumente ingalo mthetho izawusebenzisana nengalo mthetho. Ukutyelwana makuphelwe. Izidudla mazibuyele ebantwini babo, izilenda zibuyele ebantwini babo. Xa isizini yewinter ayithi loo nto masihambe sityela abantu abazizilenda. Nani ke madoda aserhini khanenzile inxaxheba yenu. Kwaye nathi ke singumasipala sizancama sincedisane sibone into yobana yintoni into eza kwenzeka ubheka phambili. Njengoba sizibonela ke nathi into yobana lowo ngumba owenzekayo apha emakhanda nalapha emva kwethu sibona into yoba ezi zityalo ziyazenzela ukuzenzela kona. Abahlali basemakhanda bavakalisile uluvo lwabo besitsho into yobana le nto yenzekayo yinto embi kakhulu kwaye umasipala uzawenza ngakumbi kwaye abantu bayaxhobiswa into yobana balumkele kwi-relationship zabo. Unathi yala kwiindaba ze-SAPC ndisemakhanda.